nami ang giat dinggan yakka ulaw nami mulai sen nama muka sahat tu nama di pulian non asa alu-aluh ma tu amatta debata. Nunga di alu-aluh ko amang namalo nami tung hurak kami diakka ulaw para datang nami manak payak ka na marlobian ang giat makorasi yakka mangajari yakka raja panuturi mangalamlami yakka inatta suripada asa alu-aluhum ma tu amatta raja inatta suripada lumobi ma tu amatta raja panguturi ni para datang nami nalia nalolo alu-alu damang ma. Gabi ma amang padde nami naing matutuhami manortor asa sianjur menne mula-mula sianjur mula topa mula ni halak marbisuk mula ni halak marroha opukta nunga terbarita sahat tu Eropa atong bain magodang mula-mula padomu tu godak soba. Di beko amang padde nami ang giat liat yakka panggabiat dihami lumobi ma di anak dok paruman nami liat nang parhorasan di dok nama tua denggad dot tonge pinik toras tano liat gabi hatubuan ni pinik toras naing mahaming mga liat yakka na marhaha maranggi baik gabi jala horas bain amang godang liat-liati. Kamu tahu tuh.
Mau lihat jadi tawama dos nerota di tanah marhamarangki. Kebetulan kita mengejar waktu sambil teh. Di sianok kita marmeme, di sita mahita marsi sabian yakana marsi sabian, marsi poholan yakana marsi poholan. Boha, dos marwata di si. Gabe jala horas. Jadi pengantin kebetulan ala zaman digital sonari mungkin dak sanga behami mangotak kamu waktu katungan di bagas nami. Las marhite dia kaulo temma hami ro marmeme hamuna ate anggia do parumain. Jadi hujujolo mahamu asa rohami yakka amongmu inongmu lau marmeme. Songonima na parjolo di hamuna burunami. Molo petung di hami na parjolo memulai yakka ula onono. Adong dondo pertikio pasatun nami tuhamu. Boha akamang baru. Nungarade rohamu di si. Gabe majal horas. Jadi songonima di hamuna amak pada nami. Neng rumah hami marmeme. Anak dok parumen nami. Asabay ma godang nalaw si tortoron nami.
Jadi songon ima dihamuna anak nami doho parumen nami. Ima naboy terbaik kami dalam nami marmeme hamuna. Di dia pianok kamu nama meringanan. Songon na didok ni nama tua madahonon nami asa boras tabur-saburan di atas ni pinggap pasu. Di dia petok kamu anom maringanan. Saya tok tong ma amat tadi bata nama masu-masu. Songon ima jolo hatas ya kami. Sonari ipasat tami ma tuhamu na boru nami. Huilalah kami sesuai dok pertikian sisa dapat jaloman no kita dia ka meait natio si titio nate ipasat tama tuhamu na boru nami Dito hatta songon nang dilihat kamu di hami tiki hami boru muna nang boru dot ibebere dot ibebere pete hudok hata tuhamu na amang dok inang gula-gula nami ujo hami akan nomor periban dihita saluhutna boru ni hula-hula tahun sian boru si tepang dohot sude boru ni abaton Roma hita sude di son dak kahelana dok berena bebere rak mahita di son nalaho manob-manob kahula-hula ta songoni dohot pariban namar pariban inong nami di son masahala nyon tubuh ni sian inang tua dah asa tak kasih botamu sian marga pasaribu don ale namar pariban ma inong nami jadi mana ma utusan sian inang tua oh lo nabar jadi malate ma jadi ngarani teso sudekan malate ma dihamuna hula-hula nami salhuna amang do inang nami malate ma dituhani nang di pasahat tamu tuhami acaraon malate matutu dituhani hami dison boru muna dohot boru bebere rohami tuson madok malate tutuhani jala di pasatamu tuhami waktu ditikyon malate matutu hami naro tuson holan neng marsoba dohami tu debata dohot nak tuhamuna liat nalulu jadi molotung pe holan marsoba tangan jari-jari 10 dohot pas 10 sadau si maju jung amang do inang las marohamuna mamere kami hami anak komuna salut na naro di tikyon jadi tanya ko kamu mahami lam tu ringgas na molotung arong akaulam muna hula-hula nami madapot tok kamu jadi tuk sesadia pianon na boy na tersebahu kami Pola tu amang koso nami, maning na dohot tuweda nami ito nami di tikyon, las marohamuna, pola soba ujung ma pasatami tu hamusa sude amang, maliate ma di hamuna, anggiak ma sa alam bitabay tu hatta di hamuna, akagajang ni umur dohahi pasod di hamu inang nami, dohot akka bapa nami asa tuktong, mamuda-muday hami do mga lehon, akka pasu-pasu, parhitean siya Tuhani. Jetuk songoni pe na boy upasatami hata maliate dohot tuhamuna udah nami ati adong manabay parna na iso boru parna iso ido jadi tapang ido magodang ta atong maliate ma dihamu amang pardual pargoci baik kamu ma jolo godang na boy tertaran nami nalau marsoba tu hula-hula nami amang maliate
be tur dakka akadik di ebeng-ebeng rotu tuhamu marsoba tuhami ibek kamu tangan nami marbunga-bunga dohot tebeng alanima sungod dalan ni tangyang nami tuhamuna parburun nami ala asabunani ay pule mayatong ijulo ni sitakongan di dia be hamu na maringanan sa toktong madapotan uli toktong dapotan yakka parsaulian asa huba dua hali hamima boras sabur-saburan di atas niping pasuk di dia pe hamu maringanan say toktong ma amatta debata nama masuk-masuk lasu patulu hali hamima asa tubuh la mayat tok tuba sekorong di dolok di purbatua tubuh anak-anak mayak kana sumaranak tubuh boru yak kana sumar boru toktong may dongam muna saur madua alani mamang padde nami neng rumah hami lauma mohol buru namion amang padde nami ay tung labok majoloba suara ni uning-uning ami marpangaluat tu amat tadi bata lumobi ma di buru nami si barida naung laut dia kapakirimun ni hajol mau ni asa alu-alu matuat amat tadi bata ang giyak marhiti hami yak kahula-hulana dapok na niluluan jupan na jilanahan na asa marurak may ba na tutoru marbulong na purut tugijang atong baik edena sobama Jehovah debata borhat kita
tinahu ay tiho bina pinuhut panuhatan bae masih tiho badomu tu hasahatan. Ora hula nami aritonang alanunga radihami akka raja nami majalo di haroromuna asaroma hamu raja nami songoni manang hula nami gultum tulang nami sinaga bona tulang nami sinaga sagala bona niari nami sinaga songonido hula na marhamaranggi sinaga manik hula na poso si hobbing sinaga saluhut na mahamuna hula na hupat jauhami asaroma hamuna akkaraja nami dihita po paranyo puta situan aritonang lumowi manungay kasuhuto polo di sommar kasi mare hahadoli o pusunggu hahadoli raja gugu boru nami bere nami doho donga tubuh nami na hurapotami di huton boru bere poparanyo puta situan aritonang isom mahita marna tapak rajai hula nami putar ngai dia hutulang hula nami putar tulang nami sinurat tulang nami tonga torop tulang mangihu nami sinurat dohot hula na marhamaranggi asa marnatapa mahidakka tulang nang songoni donga sahuta lumobi donga tubuh na hurapotami di hutong ngasya pita mauliate wah raja nami nunga memang baru gabi pita raja magodang horas amang padde nami ala nek saha ma hula nami tupoguni alaman nami asabay ma godak pano guno ni agak tapabudi ya sabui marahan iya oke duksit bulan nonon asa mangarade ma hula nami raja gultuk tulang nami raja sinaga bona tulang nami sinaga sagala bona niari nami sinaga songonido hula na martino dohon sinaga Patiangan songonido hula anak panjai si hobbing Patiangan asa mangarade amok karaja nami Hita, warga Sinaga, Sungai Mahita, Lumobi doon na magbere namin, pero ito ka Sinaga, puro bere, magbago kami. langsung diudus
yakka kuduranna Romamu tulang Romamu rasana ya aja alor rajai Padde nami
neng Roma hami marsoba barado raja ni hula-hula nami asabay ma godang si tortoron nami. Si kopita. Boru. Sigo pamu boru. Buat kamu jalan di hula-hula muna. Baca.
di sobahor rohanami di bagasat tikion tutuhata lasongoni madihamur rajani amang boru nami margasi tanggang Gabe tulang. akamang boru na burju tadamaho anak ni raja poparan ni naro namaro marroha di naroho di bagasan opason mano bahami akasaluhun na robongan ni hula-hulam Oh, tulang. dakola tangamu marsopa udu si majujungmu doho do di patubaho ima si balas rohanami ima ringkit si tio suara natino pani pamaretata akamang boru mauli aja mani sopa rohanami di bagasan opason disikap ni napinatupami amang boru pita-pita ni tangiang nami mau tua mata na martua di Emma bada tulang. asara bo padohon ni nama tua horbo di guluan lobu di japalan dapo matong na ni duluamu lumobi boru nami do hotela nami zupang ma nani jalahamu Emma atong alani akamang boru Oh, tulang. dinaung roha mo manopa-nopahamin waing pe naing roma hami manabinebay hamu doho marmeme boru nami do hotela nami bolo pe tukola boru nami ano doho hela nami humeme hami naung si jada pajaloa mahamu akaraja ni amang boru nami Oh, tulang. songoni manihita saluhu na porobongan ni hula-hula doho dia hani parhutul nami saluhu na mahita hula-hula nuaing pe naing borha mahita manabe-nabe ima raja ni pamurota margasi tanggang doho marmeme boruta doho helata udur mahita hubita mamang amang namolo nami pargosina ni alam manogot ni taruho potari paridah na susuk parlopan na tabo naing Roma hami lao manabe-nabe raja ni amang boru nami margasi tanggang dohot marmeme boru doho tela nami atong alani na malo nami didok na tua-tua sianjur mula jadi sianjur mula topa marmula gabe marmula horas baik godang mula-mula padomu tu godang soba las daboto manodoho godang sabe-sabe baik namang namalo nami boro hatita Okay.
Gabi Alana. masalah horas tulang. Alay mah makadiki mahita sesuai dohot. Wala ma. Tuwa Wala. ka. Dako laga tiyak. Gabi mah tulang. Asal mana tabo iba par musik anon. Musik nga adong otik dangdu na. Adong otik Melayu na. Jadi takubo to ahagwar ni. Bama Melayu dangdut. Gadis Melayu dengan koro terbata, si baru toba dengan goyang diri. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan koro terbata, si baru toba dengan goyang diri. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Bawalah ulo sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Jauh kalero goting ni inang bao, ay tundadaro nasi daboru karo. Alat tunggane pedot kumangurna, laso diingot par musik nadiso. Sehehehe. Gadis Melayu dengan koro terbata, si baru toba dengan goyang diri. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan koro terbata, si baru toba dengan goyang diri. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Jauh kalero goting ni inang bao, ay tundadaro nasi daboru karo. Alat tunggane pedot kumangurna, laso diingot par musik Omera nadiso. na barbaribani. Yeah. Goya. Yeah. Horas. Oras. Namang. Nama na. Dinang sikop sa luho na ditortor nami dinaroha mi manabe-nabe dohok marmeme buru nang hela nami nuaing pe. Asarabo na udi dapot na rin kadidok na tua-tua. Ni tahumu altio ni bait tu panuhatan. Dapot mamang sitio tui las pasahak matuhasahatan. Bay namang. Sada dua dulu. Horas. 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 Songoni madi hamuna doruna tadaan ni si panganon na boy tarpasatami perhatian ni sopa nami tuhamuna raja ni hula-hula nami asa titin natin upa mayatong golang-golang pangahuruna otik sosadia na hupasatami say amat tadi batama namanggohi paso-paso Emma tutu. jalan Boro betung sono na boy tarpatu panami di bagasan opason. Imay dahalas di atas ni pingkap pasu dohok drik kena mokmok drik kena gacang.
na manggaga di lumu mga dila-dila di atas batu. Bolo petung songono kamang boru. Nabuy hupatu pahami di bagasan o pason. Dangalani hulit nami to kamay hulit. Alay bolo tung songono penungay pora-pora na boy tarpasahan nami. Dang na mangulatoy sami akka raja ni amang boru. Odo penaboy tarpatu pa nami. Pita-pita ni tangyang nami mo tuwa na mata na martua de bata. Ang kia tuzuluan ni Arion. Dabo akan ni dulu amu atong. Jupang akan ni jalahamu. Asada po padohon ni nama tua. Papa mahudulan na dingding pangusadean. Horas mahami na mga aliar raja ni hula-hulamu. Sikan na tong hibak semahamu raja ni amang baru nami nama jalo. Matajalang, matajalang. Last number. Dison rono hami sa tulang. Songo pasato dik kinamokmok dik si udur-udur. Ang giya matutu mangudurhon na uli, mangudurhon na ringgam mau di rumah tangga muna. Asa dohonok kumasondok ko ni na tua-tua. Asay mesita batua do tok perlinggoman ni ikan namokmok. Amat tadi bataro sila tua horas jala gabi mahamuna di paroro. Matutu. Asa tudolok kamu atong bereh dapotan na tiyo. Tutorua dapotan apa bagan na lomak. Pinatiko kujur manito pinitapian. Tuktu dia beberek kuda dua lao mangarato. Toktong ma di ramoti Tuhan. Matutu. Saha di Solu. Tidogu may tok tu botean ni tigaras. Nung ari pasahat tulang di sodek ke si udur-udur dek kena momok. Sama hita mangolu. Ramoti Tuhan hutma horas-horas. Matutu. Mau lihat ya, Jalak kamu. Dilas ni rohanami tulang muna siat tulang gultum. Rodo hami di ulau muno di mana majalo pasu-pasu padonga sarepeo mahamu. Siat tonga-tongani huriai marhitehon na posonai. Disun hubuk kami do idalas doh dek si tio-tio dek si mudur-udur. Gia mamang udur honana hom mangudur bor di tonga-tonga ni keluar gomul di hari-hari nanang si bulu sotarope. Bodo tu pesongonon na wuhu pasata misya tulang muna. Dia muna baru nami asobok kamu jopir itu tusok manang harotas. las marohani to di muna. Ang gia ma di pasu-pasu tuhak kamu. Bolo na di dia pihamualuan maringanan. Saya tetap mahamu di dongan itu hatta. Bolo song-soro pinabuhu pasatami. Ang dohatan si tua-tua nama do asa titi natinopa golang bosi pangarahun na. Otik sesadia be dek si bururu doron. Saya tu hatta mana manggoi pasu-pasuna. Asa pinatiko kuzur matuto pinitapidan. Manang natulia pihamu malaka biare nami dok boru nami saya tu sima hamu dapotan persaulian asa sahak masulu sa tubuh ribuk kolena upasata mi dek si murururon ang gia ma totok kita di tongatong di pas Tuhan sian banua gijang horas ma jalagabe jalang ma ibereta dok boruta. Jadi songoni madihamu na raja ni hula-hula nami. Molot petuk songoni perhitian ni Pardumot. Jadi nama ulun ini ke bajo. Bam. Opo ate op. Otik bagak. Nama ulun ini ke tu oputian. Oke. Bam maju musik. Nama ulun ini ke tu raja pangadatan. Pasahat. Baik. Nama ulun ini dek tu raja pangadatan. Oke. Lipan silo upar narong ipar bulanon. Ngasahat alai raja pangadatan dunuangen ulonon parjolu masat ser raja pangadatan. Oke, nga nama ulun deke tu raja panukunan. Oke.
Nga, nioma ulu ni deket tu peparan si Raja si Tepang galiging. Rodo nasida. Nioma ulu ni deket tu mani huruf. Olo, asa sumani mana? Rodo nasida mani huruf. Nioma ulu nudik kasida uruk. Pasahat. Sida uruk. Gabe majalah horas. Tay totong di bagasan lasing roha, di bagasan sadani roha, pasu-pasuan itu hatay. Jadi di hamuna amanami nangina nami. Tulang sinurat. Di son Sinurat. rohami Sinurat. atas nama Pasar Parhaladoni Basi. Huriatta. Songon Baru. namanggohi jauh-jauh muna. Ponggol 2 mo dyan. Iman, anak kingan ng Majalo, pasu-pasu parbogason, anak ni Huria, do boru ni Huriatta. Sayang giya matutu. Tulang Terlumobi itu tugatoro. hamuna. Anak kon Pasar Basi. namin ng Tulang Majalo, tugatoro, Pia. pasu-pasu Baru parbogason ponggol 2, natin. ponggol 2. Tujuan na riyon, saya totong ma di pasu-pasu tuhat tahamu. Tulang Saya mangiho dilaw tugatoro. tuhat tamarihamu sa dani Sinurat, roha. tulang mangiho sinurat. Dapo na niluluam muna, Baru jupan na ni jalahamu. hula-hula na marhamarangi. Manang tu dia pihamu Parjolo simbolo. mangalaka. Sumatongnya dia. Saya tong ma Baru padongan yun ni matubang petong tuhata masul. hamu. Gabi horas. Jadi Akhir kan? saya Oke. marbulung tugijang Baru. mahamu, marura tu toru, mardaka tu siamun, mardaka tu habirang, pasu-pasuon ni tuhata. Nom Mariamu boru nami boru suhut. Poda Boru, nating boru. naong ni pasahan ni Boru. amang pendeta tuhamu. Boru. Ima ingot tamu di Sampai bagasan dole. keluarga Boru. muna, Sana haiban, sana. asa langgeng parsaryo Sana nomor, muna. boru. Boleh dua. Asa totok Boleh kamu dua. didongani Tuhane, asa dipergogoi kamu di bagasan keluarga muna, dinamarluga kamu di bagasan keluarga muna, asa totong saya dapat akad sinakapan ni roha muna, sada roha muna, jala totok kamu di bagasan las ni roha. Jadi songonop peparonami hai Parhaladoni Huria, Ah, ni masuk Huriatta, ba las maroha muna disi. Panampol mo Siang dia ma, Bolo panapoli. ingot tamu nama, mulolaha mo na pe mangarato, di Ihida mo pangaratuan, kan? ingot Oke, tamu gabi ma. horas. Doma tisun. Oy do. Masuk Pasa madonong manang pinabag. minggu di bagas joron itu hatay. Alana marhite-hite hatan itu hatay. Sianido boy Baru. hita, taboto laho marparangin na denggan, manang marparangin na uli. Songon pangajarion itu hatta tu hita. Tuboru. Jadi tu soni pe hata saud isya kami tu pengan, Oh, itu isya masuk. kami Parhaladoni Huria tu penganten jalo hamuna mai di bagasan roh hamuna. Nang soni nang inanami nang amanami. Ya. Nama kahasuto sadarion pestata sadarion. Pepeng samar matua mahamo inang. Pepeng samar matua mahamo amang. Payhuti huton niak kapahopu muna. Siang gia malam tuga jang na umur muna. Ahape di sakapi rohamuna, saya dapo ma dileo tu hatai tuhamuna. Marhite ulot ta sadarion. Sada-sada Manang juto boru. ahape di sakapi rohamuna. Yung majabar Saya tuboru nami ipas-pasu boru tu simare na hatamuna. ni udon. Boru Jadi di simare-mare. sana dong hubungan kami sa otik. Ho mapasatu ni na, boru simare-mare. Panupakyon namin sa Kuriata. Oti mananggodang inang Boru amang nami boru las pusunggu. marohamuna majalo. Boru Sa ituhata pusunggu. na namanggohi pasu-pasuna tuhamuna keluarga besar saluhuna baik para anak ng marboru. Boru nami boru Maulate sa buku Marita ala tulu Saluna. hom laki kubereng. Ima Nang mabere dia nami muna. sudah bere, ibebere Ama na nami tora. ina nami pangulan Bere, Huriatta. Takas swida hami haradia muna akamang jalalas roha nami. Lumubi madiaka na magkubasi di pamasu-masun anak doh buru ni Huriai. Ima anak nami do paruman nami. Alani iya mang. Iya kapabahina muna maradupok kami bunasutun. Daktar balasok kami Sais marhititang yang nami saya mata di batama na tuktong nomor perbisuhe muna. Jala tuktong mamangacara-cara Ahadul pusung ang kurang giat laptoti Narok iyaka kahadul hatani pusung di bata nalao Ahadul tarya pusung sonong barang-barang muna kan? tuhami Narok saluhuna kahadul pusung. songoni majolo hata pangapus Oh. yak kami bunahasutun Ahadul pusung. mardong amoliate Nga nga satu bere. Raja gugu. Piga teh ham tu tulu teh. aja di songoni madiha mo na parmusik nami Dua. neng Roma ama nami ina nami pangulan ni Huria madapotok kami asal bae ma musik ne Kasi apa bere.
Didok na tua-tua jolo siniti sanggarin na baik kurhuruan. Jolo sinu kumarga mayato nga sabinoto partuturan. Apara sidoli na burjuna lagu dia manungay margam tulang ni helakon takas madamang marbuah-buah. Iya, marga nami para sidoli marga gultom ma. Mauliate mah dituhata marga gultom mahape tulang ni hela nami. Di bagasan o paso na para sidoli. Marolop-olop Maria iya dotor dita ima dinarapi tanak kaning mangudurhon yana kotai borutai nagabe parumen di marga sitanggang beremi nagabe helanami alani iya para sidoli marhiteulau tadi bagasat tikyo songon nanidok ni oputta si jolo-jolo tubui sisada pangaliana boru mahita turaja ni amang boruta marga sitanggang. Di bagasan o paso polo tu kami penungay Rajay Jolo, ho Rajay Pudi. Tu hari-hari namang ihut. Bolo tu ngadong ulaw di boruto do beremok kelaw marsogot. Hita managa bebegati pasoring Rajay Jolo do Rajay Pudi. Alania para sidoli. Belgado hujalo hami sinamo di borutay. Tadama tutu. Poparan ni namora. Poparan ni nasangap. Nio namang borutom marga sitanggangon tung matsay bulud do di pasahat imasinamo ni borutay tuhami ang gini parhudulmu marga aritonang alani mapara sidoli dang puluk rohanami majalo sinamo nagudangi tongdo di bagasano pasom marhitihon na sisada pangalian na buru ita tu marga sitanggang hupasahat tami madison sinamo ni boruta na boloni bolo peano di berekoi tipis manang hafal molo tipis unang pola di hata-hata ho molo hafal pe unang pola di puji-puji ho alay martang yang mahita tua mata na martua de bata ang giat roka gabe roka sa rumah tuaon boru taon peremoke lakon hatubuan ni anak ko katubuan ni boron pitaon ni amata na martua de bata asada po padohan ni nama tua tubuan lala ko tubuan sikoru di dalo ni purba tua tubuan anak ko marsogot tubuan boruon jala dongan namay sahat na sa rumah tua. Atong di bagasan o pason, di sinamok na belga na naing pasahaton nami para sidoli. Jala mo di bagasan, akalas ni roha doho tangiyang. Bolo petong songonon na boy pasahat tami. Didok na tua-tua. Bago do atong namarhal to dulo do yang ko namarrubian. Sinamok hibul, sinamok na belga na upasahat tami di bagasan o pason. Hibas mahami na pasahaton. Jala horas maho nama jalo langsung ma anggi pasama Jadi ima di nama jalo pasu-pasu pardonga saripeo ma bebere nami dohok boru nami ima na batadahok kita sisada anak sisada boru mahita bolo hami pe di jolo hamu ma dipudi bolo hamu di jolo hami manang dipudi matutu jadi inaung sahat nama jalop pasu-pasu pardonga saripeo ma bebere nami dohok borutai anggia matutu gabe rumah tangga na sitiruan na sida na gabe si bayu tota di hari-hari na mangihut nang dilian itu hatta dihita hari-hari nak nang sidala nata torbe ima nang majalo hamu tori borutai ima sinamok na hibuli jala sinamok na gudangi apara sidoli las dorohanami di bagasa sadario dinahro hamu mata potok kami haha partubu muna amanang anggi partubu muna anggi matutu hibasamu haduan nalahumulak siatongani bagas ni pamurut taon di leom madihita haipason di leon nang tiur ni pikiran di leom manang gawina niula nang sinur mapinahan nang torok ni akazol maon apare sidoli ang dohatani si tua-tua na merdokon asana pura matano-tano rangking marsiranggongan badat tapi badaw-daw tordita imawarsi gonggongan matutu raja apare sidoli nunga di pasahatto ima tori borutta itu hami ima na pabuaho sisada boru mahita bolo adok peulaw di hami bolo hujo hamu roma hamu bolo di jauh hamu roma hami alana pabuahon lang sisada boru mahita ape di bagasa sadarior mulana ang dia matutu di pasu-pasu tuhak kita sa luhut na di hari-hari nang mangihut nang diak kapamurot taupe ang dia ma lam dilea dihita sa luhut na
raja ni perdamaian, raja ni uli, raja ni nang akabangomope. Para sidoli nang hujalo kami, dosongod dia bay. Ang dohatan si tua-tua nama dokon, asa bago nama hatu dulu nama rubian. Oras mahami nama jalo para sidoli pula. Tugawe nama hamu para sidoli nami nama ngalea. Jadi seorang mak, buru hasian. Bolo di jolo ni markasi mare-mare baho. Bursi mare-mare. Ala nong si sadara buru mahami do amat tadi sun. Bolo di jolo nami hamo buru kutum doh itu dah. Bolo tungadu ka kepersoalan. Di bagasan rumah tangga. Suatu perjolo ho mangalu-alu to amat tada. Roho pabuah ho tami marhiti ho telepon. Bolo na dia penasala yere nami on. Usipot to kami nenget unak pole bigay ho perjabu. Bolo tungadu ka persalisian ate. Ang dohatani si tua-tua nama dokot asu balak mau tua sikori di dolok di berbuat tua. Tua anak mau tua baru dong kamu na guys suaru matua. Songol lima itu dohot toleh. Ngadi ulah hokko di bagas sadarion. Ima ulah las ni rohatta. Ima di nama jalo pasu-pasu bere nami anak mon. Buru nami nagabe paru mamu. Le doto itu pacang mau burmate. Dilihat hatta madiamu hahipason. Dilean ng teori ukiran, di dia pe mangalak ka lekul ibotoku, saya tu si mana pota persaulian. Asa aduh kau tugu ni lopo aduh teti tugu ni horbo. Pepeng sari maju malekul ibotoku pahuti pahopu. Satu nomor ini, satu nomor nono. Asa bila tiko kusur mati utopi ni tabian, manang tulia pe hamu salu na mangalak ka berkasi tanggang. Paran nga puta raja ni abato ni saya tu si mahamu na botan ka persaulian. Asa saha masolu sa tu bote di bokolena. Nunga di pasa para sidoli nami. Ima tu hari burun nami tu hami. Saya saha mai tu panggabian ditu pahi tu atas sian bano kijang. Personi man nabuhu pasatami hata malatu tu hamu la para sidoli nami. Kami matal khoras. Mau lihat mari hamu para sidoli no ang penamalo nami. Lauro mahami majalang hahani perhutul nami ima marga gultom tulang ni hela nami on bay damang ma godang naho partusi. Satabi amang raja bolong, satabi maina inang sori pada, satabi di hamuna otang-otang sahuta naratu pesta ujung di anak namio nunga udur behami dohot para boro madapot kok kabu tulang di pangolio naraing pasahata titip marakupa narotu jolomuna naliat nalolo bulung na martapu bulung ni semalasua sinaloma titip maraku nirok mahata pasu-pasu dakari haudula bahe pacaburan nirere say hotoi boru ditula burri sepedi ala pere say hotoi boru ditula burri sepedi ala pere satabi maama amang raja bolon satabi maina inang sori pada satabi di hamu naliat nalolo say horas jalagabe satabi maama amang raja bolon satabi maina inang sori pada satabi di hamu naliat nalolo say horas jalagabe. Bulung na martapu bulung ni semalasua sinaloma titi maraku nirok mahata pasu-pasu
pasu dekani haudula bahe pajamuran dirara saya Kabotong mamang. Asahatan nai. Urni sepedi ala pere Toto ibaru itu Asahatan mamang namang. Urni sepedi ala pere Sahat tesodu Sai sahat ma Datu botean Horas. Horas ma Horas ma tutu Horas Las rohata marulupolo Maria iya todita di bagasan opason ngadabo benasinita sita ni rohami ito rohotole Tolo raja nami. dinaung maroka gabi roka saurma tuai anak mi tu boru nami dang namar sulu borung ini roh anak mi manobok boru nami dang naho manodoi gabe parumemu dang nahami manodoi gabe hela nami tung amata na martua de batano na marokka poni Iya matutur. ido sa ido na tua ada si manuk si botora doradang si todo turpuk siau lomoni roha tungi maharoa di pasau Tuhan atong marhitehon dinaung hot parumaemu boru nami martangiang mahami tu amata na martua de bata si buah sangap si buah kadameon hagabeon hasangapok kamoraum mai parumaemi boru nami di jolo ni marga si tangga Iya matututulang. malo maho itu ku mangaju parumaemi sardo barita pur dua agolo kurang do di sopo paran ni hari tonang jada boru pilih kipia kare tonang iko do di hutaun atar maul dua juan itu boru hari tonango alai bolong masangan ya ju isi dohan non ipalas pari dia mu ada orang seboro hati itu pangarat tuanan non pos roham ajarakku do parumaemi atau marhite di bagasat tikion rohami pasahaton ulos pasamot bolo diberi kopi osongon na tipis unang marungut-ungut to di bagasar roham itu dohot tole bolo diberi kopi o kapal unang pola dia taho komar sugut tujolma say burji botok kibaga ibain ulos pasamot inang pola songoni hatani pasu-pasuani mana mandok di hatani ulos pasamoto manamotina uli manamotina denggam maun ang giap matong mamita mamaso amata na martua de bata asadapot hatani na matua na mandok ador haduk katanggoy ho ni horbo talipasa tugu-tugu ni lobo tangiang nami hula-hulam tua mata na martua de bata tujuluan ni arion pepeng maho ito dohotole patugu-tugu ni pahopuho sahato tunamarnini sahato atong tunamarno emma tutu sahat masolu sahatu tiga ras di pasahat tami ulos pasamoton makorasi ma saharan yak kau pungta makorasi ma to di porbadiai sa mahita lumobi hamuna dua luhu gabean jala sahat matong horas-horas nuaing penamalo nami asa upasat tami ulos pasamoton tui botok kodo laikos simatuani borukon bagak baik godang nainang dalihat to tolu hali Ulos pasamato ulos na uli si gancang rapuho sahali naik Pasahatok kumatuho lai sila sabon Pasahatok kumatuho ito pinarimo Bagido ang tutuhan Marhite-hite ulos pasamoto Ang diet mahipasipas sana horas-horas Jala pengkang sahur batua hitabe Anak bidung ngagabe helatu Boru kinung ngagabe parumaemu Marsia jua kita dia karahura Bature hitaria karahurang dengga Horas Iya masuk mah video doh foto. tapasa matu par syuting Iya. Video dot foto.
Tu pengantin. Ali mo lo ole lo maju. Olo, Gila olo, lagi tiari. olo tu lah. Kau baru sekarang sudah berumah tangga ya. Sudah ada ganti bapak jaga kau. Ya. Helaku sudah ada ganti bapak. Bagus kau sama helaku ya buru. Kalian sudah satu. Bapak sedih tapi sedih bahagia nak. Boru siakang aku sudah berumah tangga. Bagus-bagus kau ya mak inangnya. Berumah tangga ya boru. Boru di raja doh. Ya, sayangi suamimu seperti kau nyayangi dirimu sendiri. Ya, jadilah ibu rumah tangga yang baik inangnya. Mertuamu adalah orang tuamu juga inangnya. Iya. Kau sudah satu dengan suami si Alek. Berarti orang tuanya orang tuamu juga. Ya boru ya. Rawat suamimu, tunduk sama suami itu kata Tuhan. Ya inang? Tunduk sama suami. Cintai dia seperti kau mencintai dirimu sendiri. Ya itu ya. Ya boru. Sama si Tanggang, si Alek. Alek. Ra. Tulu tahu kamu mardong aduk borukon. Dak kalak nasing beu rasa hita. Ngawanggap po amang. Congon gelek kusat diri. Di pardongan namunay. Seringgo hita pajupang dak sera lak nasing beu baik ko. Olo tulang, olo tulang. Jadi pos doro aku Tanggang, Alek, tuho. Bawa bertanggung jawab doho. Saya turus ma. Songon amang ate. Olo tulang. Haholongi ma borukon songon makolongi diri mate. Saya atok mahamu maranak marburu asa marpahupu hami atok dok bapa. Asa dong pangguaran popu pangguara do siak kamu alaho anak siak kangado borukon buru siak kangado ya utong. Ida tulang. Jadi keluarga bahagialah kalian di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah orang tua, terlebih di tengah-tengah Tuhan. Jadi keluarga yang takut akan Tuhan itu yang terbaik. Ya, dekatkan diri sama Tuhan. Sama kayak Jamita tadi ya inangnya. Ate helah. Nah, pajono kamu dirimu tu Tuhan. Olo tulang. Songoni majo atas ya nau tabayo makmu. Eka, di sini mama datang nak. Bawa ulus hela. Raut boruku dok tu helaku. Sada uluson di bawah kami marhita tamiang di hoam inang nang songoni di helaku. Asi marohani Tuhan, tubimu mahoboru diri tiadormu. Marana tubuhan anak maho inang tubuh boru. Odo boru siakangan di keluarga ni si mare-mare. Jalah hamung duaman. Hela siakangan di keluarga nami tong. Jalah hodo boru parumai siakangan di keluarga ni si Tanggang. Olo na tulang. Udok tuh baru hasian, baru si maja-maja udang jatuh si homa nangah. Alay nang dak kuy bay nombo bay di kalugan si mare-mare, tu keluarga ni si Tanggang. Peraturan ni keluarga ni si mare-mare beda do tu keluarga ni si Tanggang. Mulai sadari oni nang nunga behohot gabe milik ni si Tanggang. Marsiajar hoda boru ikuti ma peraturan ni si Tanggang. Asa tadi dahoy nang boru ni raja. Molhoy nang boru siak kangan, parumay siak kangan. Podo pangalualuan niya dami, doho aka anggimi. Matutulo na tulang. Dohoy nang panukunan. Molholong doro hami nang marna tua-tua, ikul lobi holong maroham tong bersima tua. Pos doro haku di hamu nang songoni di si Tanggang. 2 tahun satong hamu amang na mardongani. Dakwa enggak behamu helamang, udok do tu hamu. Anakku siaka ngado hamu. Jai songoni do hamu amang pos doro haku. Boto hamu do menong songod dia kekurangan ni borukon mas segudang. Alai pos doro haku ala hubereng burju do hamu jalo bertanggung jawab. Kekurangan nai namu amang lengkapi hamu mado kelebihan munate. Jadi Olo na tulang. songoni ma dia mang nami permusik. Ala naeng mangaleon lo sela mahami tu hela nami do boru nami. Baik kamu maju amang permusik nami. Bor
ada inang. Bada mang ma musik si tortoran na sida. Satu kijo, ibu tahu yang madokok kata. Dikit aja kak ya. Untuk kakak selamat udah menikah, sama untuk Bang Tanggang juga. Jadilah keluarga yang bahagia dan selalulah jadikan Tuhan untuk pusat sebagai rumah tangga kalian. Selalu ingat apa yang sudah disatukan oleh Tuhan maka tidak akan bisa diceraikan oleh manusia. Ya, kurang lebihnya sudah disampaikan sama Bapak dengan Mama. Berbahagialah kalian berdua, kakak dan laiku. Baik mamang, borhak maboruk kunda bangiduan yang giboruan. Baik nai. Ma mangaliak ma motolu hali sapilia. Hat madaina udang saitu matang iso martutukia borat madaina ditonget dalam nang dungsat rodi hutan rokap mukabe helaki rokap matua horas madaina di tengah dalam nang dungsa rodi hutan nang pola marsako todiki gumonggopo mengkel madaina unang saitu mataniso martutukia boras madaina rokap mugawe helaki rokap matua Oras. Ah, pasak mak matar helon. Ibu tuh mapek katana. Jadi songoni mak. Diho hela hasian. Sama boru ya. Ini hatani baba rona wata honon. Isok kela madar hela ipasa simetuam. Matadana dihita halak batak nang marumah tangga. Jadi masohok maho amang sa kaposomi ho maho ano dihe tuwaumi molo naing laho marula bolo di perserakan ipi ho marsugot di ulau ni margasi tanggang bay masongon tua baram songo sime tua mon molo marula ko di ulau ni aritonang Lopez Sodamang maon damang da no maulo sela bain ulo selai pinasara di tu soy sirani bos maroha inang barubi dong aku gawe sahur matua Oras binasa tu per syuting fotografi Baru nami sumarsiap ma kursi ni pengantin jala bersiap ma doho menggulung lagetiar asimarohani amata na martua de bata manupak mamaso amata na martua de bata dabo padohani na matua na madok asa balitang pagabi atong natinabotabuan ari mo gabi masuriaka raja namang boru nami margasi tanggang ipasu pasutuha kamu atong tujuluan narion hot marsi pauloloan matutu mau lihat
Shooting kamu zo. Ina mahita naman langsung. Ima di nama muka paruma tanggau kamu muna ibagasa sadarion nama ngalak pasu-pasu perdonga saripeon sazorini Tuhani marhiteon na posonai alani tutu di bagasa tekion bolosang no sediri hula-hula muna terharu doau maselas rohaku bolo holok kubereng nak kaning borukon ngasongon natur pamereng na cerah bohina mulyati ma Tuhan jaratonakku petu borukon unang tangis seweru pos roham molo pestami ikos saudo benot temersugut ya kan boru kan nah. Jadi itulah tandanya hula-hulamu yang ada di sini semua di perbuluan bahkan dari Sidikalang saya panggil walaupun gak datang semua buru ya. Ayahamulah tehom mai buru. Horonon nama sidohonokku, delaku dibuhurukku, sekeluarga nasi tiruam mahamuna, di tonga-tongan keluarga ta, terlebu memang di jolani Tuhan, dos rohamu elaruk burukon, mangula siulamuna, di dia pihak mangalaka, dah elaruk beruda, idu sasitong na anggo ruhu ni parumah tanggaon. Sitok kama akabera hela dok beruda bolo akka perdebatan adong dua sesuatu di perumah tanggaon makana dipelajari mana homurang asal diboto menghula denggan adong da alai nomor beda jadi melihat emak di sorro dohami hula-hula muna nasib perbulan Sidikalang dohot akka paribamu ibarat ikion hubok kami do silas nirohanami ima diulamu hela dok boru songon ulus sitorok rabu unang ma hela boru nilai ni ulusot di bereko di haroronami ma bereng hela boruda molo uluson nabo situ horod doon dangi sudi nang guripunan na alai alani nirohanami ma di ulom hela do di boru berjuang doau mabad asaringgan jadi pestai itu memang na paling palas rohaku jadi imba boru tuk songonope nabu pasatamin nabaru san hamis salut na ulam akabaribamu naro di bahasa tikion asada honon ni nama tua asa tu balak tu basikoru di lok ni porbatua saya tu buan anak mahilaku do boruku saya totong manon hot dongam mai sarmatua mami kalau ulan narong Sidikalang dosa perbuluanon asabam majo amak padenami tot godang pasu-pasui Allah songannya marah bagak bapak nama Marmuti kingkir marperbuat tana-tana alusima itu suruhan di halaka mata Molono oloho asari lehot tanda mata Ringgi 10 dua rohot titin namar mata Nagorena, saida gorena, saida gorena, saida goaleira Nagorena, saida gorena, saida gorena, saida goaleira
Ulus betulah. Horas. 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 Molo adong nope. Sa kita po para niyo puta si tonari tonang buru bere ngasikop. Herain. Soro do hami tulangmu. Pasahaton ulus nagajang si torok rabu. Nah, jadi unang berek sa nilai uluson, unang berek sa baga nga. Uluson, dang nahola simbolon, mang nahola japehon, di pundak muna. Adong do lapatan yon. Ulus. Unang lupa uloy si pasingo ni tua-tua. Nah, mulunung do di uloy hamuna dua berekku si pasingo ni tua-tua, pos rohamu. Dapat pasu-pasu pahamu siap Tuhane. Ate. Nah, jadi di hari sadario di bulan Naringganon, nungga merasa hotak kamu. Sohot artinya. So mahamu dua siap kaposomu, hot mahamu di dua-dua muna. Nah, dohonok kemasongan dokon ni tua-tua. Emes batua do perlinggoman ni si borok. Amat tadi bataro si leot tua, oras maberek kuna dua di paroro. Asa bitang narumiris main na tupun na sumorok. Anak petok kamu di hamuna dua riris boru tuk torok. Asa tagadi, asa makuling mata gading hawanak palu-paluna. Tubuhan anak tubuh boru mahamuna bawa matong buha baju muna. Dakani hariara tangguri pangai teiton. Tubuhan anak kamu tubuh boru saya sitok kamai panahi nahiton. Asa tu dulu kamu na dua bere dapatan naik datio. Tuto dua dapatan apa bagana lomak. Tuk tu dia apa berek kumangarato. Tok tong ma di ramoti Tuhan. Ma tutu. Saat di Sulu tido butuh botian botian tigaras. Pasaton nai manon urus si kajang rabuon. Tu berekku amat dari batama nama masuk. Ma tutu. Siduk doti tebedongan. Jena sugot rupa do hita tau durhod do hopa hopu tu gereja ima nama jalo pasu-pasu perdugasan sian na posona alani sian hami opungmu martamia kami na gobos jujuluan narion iku gabarita berita horas dubigyon nami siak kamu doho papuku si tangkang Ma tutu. ala kuberek pe si tangkangon na burjudon aku botor jiwa pas ilmu jiwa ate botor jadi ima mulu tupe sona di nulia kadongan nakaning adong ko sipata anggo parumah tanggaon sayang ko marsali si paham ido ate mulu muru si tanggangon tormaredet tong anjuau ido dohonomu sayan juau mulu sadanai muru muse termarede terbaik na walos netong ji asadus roha muludung dos roha daung benaman kodi sona hata nuangon gudang kumadok sipata parang manay martanga pudi helanay martanga pudi nate kudus do rohamu tuna bula pihak tu oma mang natusimatuam kudus roha day tora ji naksonido somahamin nuang songon ada ni harapatahon di pasat tamin non ulus si torok rabu ang giama tujulan nyaron torok maribu rumah kapinok parmuna julu anon asa songon hatan di situ tua madoh nami balit tak pagawe mana tina batawan arimu mana dua magawe mulu tak kasamu mars si paululuan Ma tutu. asa sa masulu sa matutian ipasat tamin non ulus si torok rabu saya sa meta horas jalagabian bisa bisa. Odo pehita mas dadak ya mulai na julu tubuh sampai tunakay maho asa baru pajuppak kita. Jadi sonari ngeta dawe howe na tulangmu. Sonari hutiop dua uloson. Dakingan silap tulangmu madokon. Oman etiop namion ulos jat tulangmu perkapupon. Alay na hadeon ulos jat tulangmu dari Jakarta. Jasa jelas bu. Jadi ingok dah bereda, iko buat nomor tingan namu. Dah satu tulang dah, sabula langit, pasu-pasu di tulang dah.
Bere? Jadi ima, siangoni mahata siya natulang manabay aking. Amak parmusik nami. Satabi tulang, satabi jo tulang. Gabi. Dunya pehokono nulos mi tulang. Mula maho tuhutulanmu, merbaris matulangi, roro no kami, do kaberemo, do ibotom, do laim, lahu manobono bahamu. Pita matulang. Mau lihat emang bro. Sebelum dang mula kami tuhutulan nami, naroha manopot tamian nongan. Jadi adong do tulang naposona naik pasahaton laguna. Songon ima. Gabi. Amang parmusik nami. Naik pasaha ulu semahami tu bere nami. Iwa namang ulu si daging anggo bang ulu si todina de patado. Baim ma edena marulupulup todiki. Marolo polo tondiki ainam dito Gusti Susi hamu sudah megemai selas roha kumandoki sorang di tiki tujuh panje sustuhaki kondi nama ngajaria terbemerlas di roha sorang di tiki tujuh panje sustuhaki. Hol-holong naruh hati Tuna soboy bemagoi Mata naro mana tabang Tinggal nadu magihona Sorang di tiki Junjung pang Yesus Tuhaki Kondi nama ngajaria Terbemerlas niraha Sorang di tiki Junjung pang Yesus Tuhaki. Oras. Joloroma johami manoba inang. Tulang nami sinurat saluhuk namu hula-hula nami. Dinarohamu mga pehonulos tuberemuna tu pahopumuna di bagasan obason hami piatong tamama mandok mauliate tu amata na mertua de bata. Naing maniar rohami akatulang na tulang. Lahomaniu manoba-nobahamu. 10 jari-jari nami udut si majujung. Didok na tua-tua dangalan ni godang ni puli mabay nuram ni pora-pora. Dangalan ni godang ni hinahuli tubuak kasilas ni roha. Las maroha makatulang, las maroham na tulang. Romahami lahomanoba-noba hamu akatulang nami. Nuaing panamalo nami. Naing rohami manoba-noba maniu-niu akatulang nami dohot na tulang nami. Asabay mamang godang sobay. Aw yutok kamu. Bay namang. Pada tutup. Dia iksi bulbuloni huta siono buloni di sini parlani aku sisi ngamang rajai
Oras, oras. Tidak dikorang. Oras. Oras. Ubah sa tama mga tulang namin. Onpe ditando au itom san kapupon. Jadi au lau pasaton upasa. Jadi BG mau pasakon san tulang naposom. Jadi giring-giring mah tugas-tugas tu boros ni si koru. Setibu mau mengiring-iring mengopa-opa anak dot boru. Matutu. Benamu mah lagu itu namanja. Oh. Si Dehono nama. Ito naman dyan. Iya. Sadarion matikina maramuliano ibotoku borhana maho siatonga nami mangiuton laikon nagabero kami. Oh, lama tutup. Irokon bersari peonmi ikon bengedo mut hatani tuhani tunaso jadi sirang so sirang mi hamatea. Molo dengan parange Hidoha sangoponi na tua mi Batari dama naboru ni rajao Peo mai ibotoku di bagas ngolumi Bangun diro ami ajar ni namboru amang boru kimi firma tondimi digonggong tuani parsari peonmi Niko sabardo laiku namurju mengajuan-juan Ibotokon Namanjadon Marirudon Borusi akang adi Nang boruki Ino tutu doi. Jalan sadadon nonku Tuwa Ibotokku Ban matuani ditongani rumah tanggami Halo gila ekon Jala burjumaho Tunamborusi matuami Atau kamu itu dililitan dormu Marana nang marboru Ditubai Tuhani Hamuna dua Satu sahur matua Ditubai Tuhani Hamuna dua Satu sahur matua Jangan ni mat san tulang na bosom. Mau lihat dia tulang. Jadi imat deh semangat nih tulang muna pose. Imat semangat nak.
Kon penok kudu lagu kuna tapi subaga suara tu inarohana teh. Jadi songoni mamang bro. Siya kami hula-hula muna. Asa si titi masih gopa golang gorang para unat. Songoni penakeng ulus na pinasat namin niya ka hula-hula muna. Saya gudang nga pinasuna. Si Lodi mami emang bro. Nami. Ba masatan ni pedumot studio ne. Jadi sok amang raja nami di jolo hamus si aduo di pudi hamus si paimaon di tonga-tonga hamus si harungguan. Amang raja nami molo petungan no dia kebadi puliok kamuna hugorahok kami hamudo si pargonggom akar raja nami lasmaro hamuna. Songonima bobo nami siap bona hasuton. Songonima di hamuna hula-hula nami tulang nami rajai sinaga. Bona tulang nami rajai sagala sinaga. Bona niari nami sinaga songonido hula-hula na martino dohon hula-hula rajai sinaga hula-hula rajai sinaga hula-hula rajai padiangan itu teh manik oke. Songonima do hula-hula na poso rajai si hobbing hula-hula rajai si hobbing hula-hula rajai padiangan. Hula-hula rajai sinaga songoni majolo songo panggorau nami di haroromuna raja nami. Kami tuk tiang tidak dosada jamitaku di hamunak kabere nami. Oh lo tuh. Di pasu Tuhan hita. Dabot na telulu jupang na tajalahi pakai hamuma uduk saya ni roha. Matutu. Onilo sirohon nami. Jadi songon hata patujulu sirohonokku siak kami tulangmu manang bona tulangmu. Ba dohon bertulang, jadi homar bona tulang mana huami. Saya jongjong maru majuk, jelo na markurka. Asih maruhan itu Tuhan. Dilihat di batama di ho anak Nabi cuk, jelo napatas maru. Matutu. Kartu kapajon di hami tarak ni akarajane ula-ula. Walau hami madokon turu mar lasiro haru di bakasan tikion di siala pangulio mulai. Jadi songon hasasen hami ba sada marohamuna molomar keluarga leku dang adong na sorong permasalahan. Alai tadana martua kita permasalahan diselesaikan dengan bahasa diri tutuan martangiang na kumosamu di segala permasalahan asat wata na menyelesaikan. Jadi adong hatani nama tua nama dokon asa tubuh lala tubuh sikoru di dolo ni purbatua tubuh anak tua bor mamu dongamu namai saur matua. Matutu. Asadakan hari-hari mah tanggopi dari reton. Si tubuh anak situ boru situ kamai panai. Matutu. Asa sa masulu satu botean sa leleng meta mangulu sa matu panggabian. Matutu. Matu bapa. Tahamu pada segala tapi pada bulun roro nakik kuber nang mula doang baru. Mulai ate madala tahamu habis secara boru. Ido tutu iho bereh parto anong kay tadaho sa kutay tejo termasuk sa paradaton jena hudok akka pasu-pasu ni akka sudia ke hulamu tepomu may satu tungani jabu molo masalah keluarga do kurang lebih biasa di ima mengulawau pesan telu ima nonon neberuku itu baru mang PHP rohani berekon ajure itu udah itu malusian puda sianau bapak. Jadi tungso ngono peau parokku segala manual kita para bulan beti bulun satu di sana walu 1.300 tidak manik. Audo tongi. Bolo tu kolanau pe pasahat tu perhatiannya ke pasu-pasu las maruhamda lekuda deburu kuda. Oh tulah. Jadi tungso dia penon solong isi tulangin na si Marto. Bama tu si malani kaulau. Di tersongoni majo tung songono pe parokon pasaton nak kaparhiti ni pasu las marohamuna dah lekuda da buruda mulai ate mak kami hula-hula muna perlu bajulu dang nasa lupa ingot tulala mulai sianopung nami datu horbo totop dohamu geleng nami marga sitanggang. Jadi asam terus
sahat manang di dia be hasida asotong mar pinopar boy song pinopar ni toga sinaga bayan godang ni toga sinaga. Kamu abang doh kamu ina ngaliat nano
Sasudena na hugari yang naik sautiau. Sita sitang kiau tungasin situ tudotala. Tukalang niraha bisa bingung nahu pasita sita. Tunengan ni basam lagu bino nahu bai-bai-ba. Asini roha baiko unawa sabaila. Beharoha romahata alusia. Sita yang tungasih situ tudotala. Tukalang niraha bisa bingung nahu pasita sita. Tunengan ni basam lagu bino nahu bai-bai-ba. Asini roha maiko kunang loa sabaila. Beharoha romahata alusia. Lucia, di bahari alu, sia, Lucia, Lucia, horas. Marsoba tuhamuna, alai molo petol holat tangan marsoba hami raja nami tua do pamuna tak kasma. Ya katang yang muna nalau mamol hami asa songon nani dok nina matua dak sudat inna bulung ya sosaku balia dak sudat ada doa dok huhum molope ya kapabenan nami naso sadia alani mapade nami neng Roma hami madapotor raja ni hula-hula nami asa baima godang nau bartusi. Jadi hita sudah peparani pumandri mulai sakot maruda sitala sari baya bani bulang si tengker tene jaya ma tunggu koma.
nami nalepa ulang malemba ubaya dan si malu nasa panggual nami gual nasa magotrani asa manotor hanamiyo namar sanina salamar tondo maranak baru horas Purnami. Oh, lo raja nami. Sokon ni do na dua-dua, Pak ni gajah tu Pak ni ora. Tadama mu akar raja nang baru anak ni raja jala pinopar ni namora. Hatamuna do elek tu hamil la marsobba alai di ben hamudo marbunga-bunga tangan nabi ima hepeng natinopa ni pamaretta. Alani ama raja namang baru songon nama di pulsian hami aka saluna hula-hula muna. Oh, lo tulah. Songon hatan nama tua asa tubur ni paka matu tubur ni hotang na tubur di tongo atau ni arangan. Tu dia hamu saluna pinopar ni aka rajane mang bernami. Tu si mada pota pasamotan jala doma dot aka parmara. Ma tutu buah raja nami. Tu hasatan nane ma ita. Pita raja ima. Alani amang nama law nami. Asa di tahu multio pinatu panuatan badamang masih tio-tio las badumua tu hasatan. Ora, ora. Jadi Lupa. Maaf lah ya, buru maaf ya. Yalah. Ong si pasaton nami tu hamu. Nah, natunggoalannya hanakin dak ningo. Oh, lo si matuamu. Jadi dah, buru dah. Sampai ya nanti toh. Dah. Jadi mau lihat tema dia muna rajai. Saya toktong do marudu tudut iyak kaholong ni roa muna. Jadi songonima dihamuna iyak kana marholong ni roa dihami. Adorak sohujo hami raja ni hula-hula nami. Atik kurak kami yak kapajul lumobi madi odoran ni hula-hula. Rade do hami majalo iyak ka raja nami. Sok songonido iyak kalale nang akadong akutanami. Monari pe dabok ma itikina hujo hami mahamuna akka raja nami hula-hula nami tulang nami rajai gultom asaroma hamu raja nami ihamuna ma akka patikian jala hamudo ya akka nagabi mengunjungi iaka ulauta di bagasa sadarion alani hupasatam ya tuhamuna. Para tuako itu masongon no lekon beradaton naringkas nada mengde dia pe hamya kaudan lekon do anggo dapat pat aka perkubazo di hami jadi itu romi pakarto da bereda sei gawe maho marana berburu pas nami tulang buda uti masih doron mulai temanang dihita sa luho na. Ito, itik kinaro peho uday sa gaja kembali saya camkan apa yang saya utarakan itu. Husuk ku borum nakingan isiron nyo nomor kacamaton. Sirugar ni nakingan taku boto. Silas dari ya. Piga duha muadik 5. Yakuma ibotok ko memilih tanggal 25 bulat bulan apa dong? Bulat tuh. Jumlahnya kan pitu. Dok ko di alam mamang, nang dok ko kosongan ni. Dok na dok ko di alam ma. Na maloro nyo ni botokon. Na terhadapi roho tusan hudok songoni sonani pe kembali kau buat tanggal yang sama. Bagus. Dak piga songonon itu
Nongi patukot Tuhani do tuho ikut tong tanggal songonot bae. Ipakusuang songoni nang si tanggang. Dohot anak mon. Mulu jolma asal ipabay do tanggal na. Marpis tahu tanggal songonon. Taku persoalaku menang tanggal 3 petahoi. Jadi hoi itulah salah satu kehebatanmu. 2 bawa, 5 boru, jumlahnya 7. Pas muse, 7 bilangan di hari, 12 bilangan di bulan. Luar biasa. Suang songoni nang di Hopuang. Kubereng di sana pernikahan Alex Supartono Sitanggang dan Bunga Eka. Jadilah bunga boru aritenongod diho. Jarang gozol membuat menggorsi bunga. Itu orang ini menjadi bunga bagimu karena bunga sudah dikasihkan sama kau, sama dadamu, dikasihkan tadi pagi kan? Itu cukup bagus. Jadi haholongi ma itu halek mon hudok kocok. Ateh asal songon na. Jadi hami pe suku-suku do tikisi itu non adiga benamu itu pestami idiodo isi dikalang. Jadi yang gua natuari do itu rose siatar tu kisaran demi untuk menghadiri pesta pernikahan mon. Selaku pedida, nasono gua pedida isu, bigi demonon dada. Berbeda di, naso tape suku-suku deh, berbeda. Apalagi mbak donga situa, lapi, alai ido bunga-bunga nina menguluni leku, dah, dang nahudokon jodi berbeda. Tanpa berkelahi rumah tangga tidak akan ada. Itu kuncinya. Tapi jangan songon nirok nina tuaton molo manang na dia ho itu sotong lahot wari itu nang. Aku dibel-beli si tanggang itu, jangan. Helaku pe adong go si tanggang. Alai si tanggang. Ai boto kamu teh. Na burjuan. Patuh tu si batua. Hope amang iko patuh ho tu si batua marito nang. Jadi yang go si tanggang go na burjuan bersih batua. Songoni pedaking hatania mata tulang mona tulak tasi batuara mantan kepala desa pembuka desa Sukajadi desa Gajah. Jadi oma amata kepala desa Sonari marga menalu tong lo tulak tak. Ale pa pukuron baka sadari odo tulak kuda boloan no di motor boleh dokot tulang mona ino huparda de benoni. Ate mana ulau no tulak kui mana alan mangutos sakalhon. Onggol hok do tulakon pinubus ni batuara do puku. Jadi lima deto di hamuna berena mete holat sawati do honokku ingot tamu ma songonit na dua dalinihan na tulu nak soba gajang iboto hoi berekan dalihan na tulu soba marhula-hula elek barburu mana mardongat tubuh. Jadi nunga di jalo hole ulos sasimaduam dohok maldar helai ima pakai tulaun bolo adong urong tubu adong hula-hula baru laut dong sahuta pakai mai sotong dibokoi le nalaho mengalului panggati di buru namyoda ingot mahusipan itu borokot bolo mangalo bebereki telepolau nengek dokon ale una pola idok ibigo berjauh. Jadi songoni mak ulo tung songon dia benon nawuhu pasahatami ulos sia tulangmu las marahani badamu las rohani todim. Songoni meto ate doto mule sotong manarita ewa songon do ulos sia tulagi sotong imu to doto laida parhitiyat do longgana mamasu tu hatta do. Walau kami nang mengulosi kalau tuk songodope alus ulos nabu pasatami
ang dohatani si tua nama dok asa titik nati noba kulang bosi pangarahuna otik susadia be nabuhu pasatami siak kula muna ulos tulang setu hatta ma namanggoi pasu-pasuna asa pinati kokuzo ma tuto binitabian manang natu dia be mangalaka manang natu pangarato pe setu si maha moda pato pasakulian asa sahak masulu satu botian bukolena saya sahak mauloto di baga sasadarior gabi jalo horas samu nang pe di pangaratuan songoni na akkaan na tutuat na tinggal di huta saya itu pa itu hatta sian bagun wagijak matutut amang perde na mi na urju bijora janami Di poro tubuh di dolaka
neng rumah kami mendapat raja ni hula-hula nami asabay ma godang sobba-sobbay. Pengantin. Ay dia.
asa napura matano-tano rangking marsiranggongan badata pe amang boru pada udau nunga omma panutup ni ulauta di bagasa sadarion suhat taima namang aramoti kita soni ma dihamuna dong atubu nami haanggi nami poparan neo puta ima si raja sonang boru bere doh ibe bere suang soni nang hahaduli nami na hujuk pa kami di son ahang doli ang gidoli ito na boru inanguda dinasahat kami dakinga di son dang napola hita pajupang rohami manopo tubagas muna nalaho mangudak kamu alay makilala dohamu dihita paparan neo puta si raja sonang terlubuhi madihahaduli nami raja padiangan asa adong do nedok nina tuai mana mardonga tubu soba marhula-hula elek marboru omma dihita nawardonga tubu paparan neo puta raja sorangi jadi bolo tung mulak pehamen non hang duli ang idoli naboru amang boru ito inang muda amat tua hipas mahamu tinggal di dari ko kami di hutaon hipas mahami nang nalahoborat manopo tu bagas nami aung dohatani si tua nama doa lapurat tano rangking marsiranggongan bolo tu pada tape pada udao tor ditai mamarsing gonggongan ang giat ma saya tunggu marok ni ito dini akabi beret tahun asa buhita muse di hari-hari nang ro pajupang jadi amang boru nang pinasahap muna ringgi situ suara tuhami raja ni hula-hula muna asa bakok nama harto dolo dan nama rubean horas mahami saluhut na hula-hula na muna nama jalo lam tu gauda nama dihamu amang boru nami namang alian asa pinati ko kujur matuto pinitapian manang na tu dia musaluhut na raja niya baton maringanan sa itu sima dapota parsaulian asa sahak masolu sa di bokolen sebutan na nung asa ulaw ta di bagasa sadarion sa itu hatta man ko hipas-pasu na sian banua gizang amang boru buha hamido papuhon manang na hula-hula muna marga si mare-mare do no papuhon tamu raja ina mahulala ay tuhuta balatu dalatu jabu hata poda pata pasu no pasatami apu mahum may hot matong asa tutuin na dur tio na lote hata kapoda nahu pasatami sa luhut na hula-hula muna seunang mamungba seunang mamose gabi ma jala horas amang boru jadi aipe di hamuna boru tutongan ibagas muna asa togu urat ni bulu, utoguan urat ni badan. Togu ini ni uhum, toguan ni dok ni badan. Ido menajari hamu. Namar badan dohamu di tangkalon berjadi mencalo pasu-pasu, ang giap mak ni pasu-pasu tuhak kamu. Asa tubuan lak lama tubuan sikori dolok di purbatua. Tuan anak mahu tubuan boru dokamu namai sarum matua. Asa pinati ko kujur matu to pinitapian manang na tu dia pe ang mangalaka ibere nami no boru nami bolo tuk satamu di tanah pangaraton sai di ma tetong mahamu di pasu-pasu tuan asa saha masolu satu bote di bokolena pasatami ulos pangulus panugon togu ma akka parsaulian togu manang akka pangomuan togu nang akka parsulian di itu patu hata sian banu kita amang pande nami nai tugon nami boru nami bere-bere nami pa manau mang nau partusi tuluhani so di kadang kedua di mana bulan
Jadi songoni madihamuna raja ni hula-hula nami aritonang asa tau duti karaja nami yakaulota. Roma mo tubugon yalaman nami raja nami. Sonima dihita suhut akababa udak akabaku dison nak soni akan akon nami na sodapota tohonani hulos marhusori terhudul mahita dison hita majo Aidang boy jawa mang baru 25 jodon asapas gabe mang baru. jadi dihita parjolo opupanya akang sitian si Edu, si Samuel, si Johannes, si Ishak. Om mana soda pota tohono naking. Asa disok kita. Markus ma. Kita suhut na soda potan ulos tohono naking ani. Parjolo opupanya